Shawng lam hpe ngai myit n gwi ai, myit htum na lam ni hkrai. Madu Yesu, ngai hpe saw ai, wudang ntsa ten hkam sai. Si ging ai, yubak a shabrai, Madu Yesu wa ya sai. Madu n lawm yang, hoi, Madu n lawm yang, ngai gara hku mung n mai. Ai, Madu hte rai yang shai, Madu hte rai yang, myit prat sawm htap lu sai. Madu Yesu, ngai hpe saw ai, wudang ntsa ten hkam sai. Si ging ai, yubak a shabrai, Madu Yesu wa ya sai. Madu n lawm yang, hoi, Madu n lawm yang, ngai gara hku mung n mai. Ai, Madu hte rai yang shai, Madu hte rai yang, myit prat sawm htap lu sai. Madu n lawm yang, hoi, Madu n lawm yang, ngai gara hku mung n mai. Ai, Madu hte rai yang shai, Madu hte rai yang, myit prat awng dang lu sai. Madu sha nye prat ra. Grai chyeju kaba sai hku re. Anhte dana de Karai Kasang a mungga hkam la lu na matu, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 128, kaji 1 kaw na 6 sha nga ai. Ndai hpe hti na n-gun lagaw la mayu hku re. Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na lata a amu nang sha lu na ndai. Nang a lu nna, nga mai lu na ndai. Na nta kata e na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na nsha ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw, teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya nna, nang hkrung nga ai nhtoi tup, Yerusalem a nga mai ai hpe nang mu lu n ga, na kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga. Israela ntsa e ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law. Dai ni ndai mungkan ga ntsa e sak hkrung hkawm sa hkying ten laman hta e hkrit ra lam grai law ai ye. Ya jahtam ndai ana zunli, ndai korona ana zunli, ndai mung grai hkrit ra ai. Hpa majaw gaw, ndai korona ana zunli ngu ndai mung ye, ja gumhpraw gade lu su ai, gade mi ja gumhpraw htun tawn da ai masha mi rai rai, si mat wa ai ye, ndai ana zunli hpe n dang lu ai. Arawng aya mung ndai ana zunli hpe n dang lu ai. Asut agan ja gumhpraw mung ndai ana zunli de hpe n dang lu ai. Manu mana hpaji hparai hpungtang hpaji mi rai rai n dang lu ai. Dai majaw ndai korona ana zunli ndai mung grai hkrit ra ai rai nga. Bai na ndai cancer ye, cancer yoga, ndai cancer ana zunli ngu ndai mung grai hkrit ra ai. Dai mung, kaning ngan rai gumhpraw htun da nga timung, si mat wa ai re ye. Anan dai mungkan ga ntsa sak hkrung ai ten hta gaw, hkrit ra lam grai nga ai. Ndai hkum shan, hkamja lam a matu, ndai ana zunli law law hpe mung hkrit kamyin ra ai. Bai na, hka hpyen wan hpyen, majan hpyen, lagu lagut hpyen, ya jahtam, lani hte lani, na wa yu shiga ngu gaw, kaja nau n nga mat wa sai ya. Hkrit hpa hkrai hkrai rai mat sai ya gaw. Mani shawng shani rai nga. Mani shawng shani ngai htaw nawng chu, na Karai Kasang nchyang mayam, Hprak ba Uksupak gaw Myen mung gaw nawku hpung masum tsa gaw de sai nga ga shaka gaw, anhte wenyi kawa Hprak ba U Yaw Dat mung, manu mana, ndai nawku hpung maden hkrai maden jat mat wa gaw, ya ndai nawng chu gaw mung, nawku hpung langai mi bai jat na matu rai nga. Dan na ya, hte mani shawng shani htara, byin u lui na, sara wa hte an hkawng lung na ndai, nta shap na hte shang na wa sagawn wa yu, rai na ndai, mungga ma wa tsun ai, masha nnan ni hpe mungga ma wa lu tsun ai, grai kabu ma ai, shanhte hkye hkrang la lu na grai kabu ma ai. Ding rai na, htaw nta langai mi gaw, du ai shaloi, hpa baw tsun ma ta ngu le gaw, jahpawt, 11:00 dang rai sai, 11:00 ram rai sai, pyi chyan sa law. Dai shaloi, shanhte nta hte htep rai gaw, na nta lahkawng gaw, dahpawt sha 3:00 ram gaw, sengke, nta lahkawng gaw na sengke masum lagu mat na, dan na lagut law nga na marawn ai majaw gaw, bai hkan shachyut rai ngang gaw, wo, hkai nu sun gaw, langai mi gaw dai gaw htu matsut bang gaw ta, langai mi gaw bai lu la ai, lahkawng gaw n lu la mat sai. Dan na dai, jahpawt 3:00 kaw nan ye, dai kamawng ai marang e gaw, ya du hkra dai, garu chyawng kamawng chyawng na ya du hkra pyi kadai pyi shat ai n lu sha ga ai nga, shani 11:00 pyi htu wa sa lai. Tsun mayu gaw, gara gaw mi marai ya nang anhte Mandalay mare gaw marai, Myitkyina mare, Muse mare, gara gaw mare shagu la ndai mare kaba kaw sha n rai, anhte bum ga mare kahtawng ngu gaw, moi gaw grai simsa ai ye. Hpa wang pyi n kum ai, chyinghka nga de hpa pyi n nga dan ai timung, kadai me, hpa baw hkrit ra n rai, lagut ngu nga n rai. Ya gaw bum ga mung, Hpa n mai mat sai ye. Gara kaw tim ya hkrit ra hkrai hkrai mat sai. Masu magaw sha, lagu lagut sha, mya lu mya sha. Dai majaw gaw, lagut mung hkrit ra, damya mung hkrit ra. Hkrit ra grai law nga ai, ndai mungkan ga ngu gaw. Hkrit ra baw hkrai hkrai, hkrit ra baw hkrai hkrai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta? Mungga gaw Karai Kasang a myit. Karai Kasang gaw anhte shinggyim sha langai hkrai hpe tsun ai gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw, a nga ma ai. Hkrit ra baw grai law ai, hkrit ra baw grai law ai, hkrit ra hkrai hkrai re ai. Rai timung, grau na hkrit ra gaw hpa baw re ta? Anhte a sak hkrun lam gaw hkrit ra baw law ai dagai, rai timung, grau na ahkyak dik htum hkrit ra gaw hpa baw re ta? Anhte gaw ndai anat Satan hpe mung hkrit n ra ai. Anhte ya anhte gaw ndai mungkan ga ntsa na ahpyan gade law nga timung, dai hpe hkrit ra nga timung, dai hpe gaw ndai anhte Karai Kasang hpe la, Karai Kasang Yesu Hkristu hpe lu la ai sak hkrun lam ngu gaw, dai ni hpe hkrit n ra ai, Karai Kasang hpe hkrit ra ai, nga tsun da. Anhte ndai hkye hkrang la rai n lu ai shinggyim masha ngu ai gaw, hkrit ra grai law. Tim ya dai ni anhte Yesu Hkristu a sai hte yubak mara mahkra kashin kamun raw dat yeng seng kau ya sai. Yesu Hkristu a sai hte htan hkra hkye hkrang la hkrum sai anhte sak hkrun lam ngu gaw, Yesu Hkristu sak hkrung ai sak hkrun lam re majaw gaw, kaga ni hpe hkrit n ra ai. Karai Kasang hpe sha hkrit hkungga nna sak hkrung u. Karai Kasang hpe sha hkrit hkungga u. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hta, hpa baw hpe grau hkrit hkungga ai kun? Asut agan ja gumhpraw hpe hkrit hkungga ai. Asut agan ja gumhpraw, dumhprawt mat wa na, ru ai yak ai hkrum wa na, n lu lu n lu sha wa na, ai dai hpe grai hkrit ai anhte gaw. Manan dai mungkan shinggyim masha ni, Karai Kasang hpe pyi n chye ai ni a sak hkrun lam zawn, ndai mungkan ga na hkrit hpa, ru hpa, yak hpa, shoi hpa, dai hpe she anhte grau na hkrit ai. Anhte Karai Kasang gaw dai hpe hkrit hkungga hkrit kumyin mu n nga ai. Hpa baw hpe hkrit kumyin lu nga ta? Hpa baw hpe hkrit hkungga nga ta? Karai Kasang hpe hkrit hkungga u. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga u. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha gaw, Karai Kasang mahkra makawp maga baw sin ya, lit la ya, shaman ya. Timya dai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga n re, hpa baw hpe hkrit hkungga nga? Masha hpe hkrit ai law ai ye. Dai ni ndai Karai Kasang a tengman ai mungga lu la sai, anhte sak hkrun lam law law, hpu kanau law law hpe yu nhtoi mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na hta, masha hpe grau hkrit hkungga. Anhte ndai mungga ndai lu la marang e gaw, masha ni amyu myu jahpoi wa ai, jahpyak wa ai, amyu myu tsun wa ai rai jang, masha hpe hkrit ai. Karai Kasang hpe gaw n hkrit ai, masha hpe hkrit na she, dai masha hpe kamhpa nna Karai Kasang a mungga hpe nyet kau ai ye. Dai daram tengman ai mungga lu la tim naw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga n re, masha hpe hkrit na she, Karai Kasang hpe mahtang she, udi htingba tawn tawn kau nna, masha man ai sak hkrung ai law law mu mada ai. Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta? Ngai Mahte laika daw ba 10 kaji 28 kaw mung tsun da ai. Hpa baw tsun a ta? Hkum tsawp hpe sha sat kau nna, myit masin hpe n sat kau lu ai ni hpe hkum hkrit mu, myit masin hte hpawn hkum tsawp hpe ngarai mung hta e jahten kau lu ai wa hpe grau nna hkrit nga mu, ndai kaw mung tsun da. Ya ni ndai shinggyim masha ngu mu anhte hpe hpa htan htana asak jaw lu ai n re ai, anhte hpe htan htana shaman ye jaw lu ai n re ai, hkye hkrang la jaw lu ai n re ai. Anhte dinghta hkum shan a matu mung karum gaw karum lu na re timung, aten galu gaw n lu karum na re, jahkring jahkra sha rai na re. Dai majaw gaw, ndai Satan, anhte gaw Satan hpe galoi mung sum jaw ai, masha hpe hkrit ai, Karai Kasang hpe n kam ai, tinang atsam, tinang hkum hpe kam ai, tinang mahkrum tup hpe kam na sak hkrung tai ngu, gaja wa Satan e masu hkrum ai, Satan hpe hkrit, Satan e hkrit shama hkrum ai dai. Na Satan ngu mu anhte a hkum shan hpe sha jahten ya lu ai. Karai Kasang gaw anhte hkum shan hpe da, anhte wenyi hpe da, htan htana asak mung jaw lu ai, htan htana ngarai de mung jahkrat kau lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai Karai Kasang hpe she hkrit kamyit, grau hkrit kamyit mu. Dai majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw, a nga ma ai, shi a lam hta hkye hkrang la lu ngut sai, anhte shinggyim masha langai hkrai a sak hkrung lam gaw, gade lam hta sak hkrung na ra sharawng ai, shi a lam hta, anhte a lam hta n re, shi a lam hta, Karai Kasang Yehowa lam nga ai, anhte a lam nga ai, lam lahkawng nga ai. Ndai yu ngwi ninghring ni mahkawn hkawn ta grai nga ai, lam lahkawng nga ai lam hpe grai mahkawn ta ma ai. Anhte Myen hku da, Jinghpaw hku da, grai na ga na re. Na Chyum laika gaw rawng ai hpe mahkawn ta rai nga shanhte gaw. Na Mahte laika kaw mung rawng ai, Marku kaw mung rawng, Luka kaw mung rawng, na ga shaka dingsa, Esaia laika hkan, hkrang gup rawng ai lam lahkawng nga lam. Ai dai majaw dai ni, anhte sak hkrung lam gaw, anhte a lam hta sak hkrung na hpe Karai Kasang ra sharawng ai n re. Rai timung, dai ni law malawng gaw, shi a lam hta n re i, Karai Kasang a lam yen ngu nga, anhte a lam yen, anhte a lam, tinang a myit ra sharawng ai hku, tinang zawn nawn ai, tinang jaw dum, kaja dum, tengman dum ai, hkrak dum ai, htap htup dum ai, dai lam gaw hkawm ai law ai. Rai timung ya, Chyum laika kaw gaw, gade lam gaw hkawm mu nga ta? Shi a lam hta e, shi a lam hta. Na a lata, na a lata a amu, nang sha lu na ndai. Nang a lu nna, nga mai lu na ndai. Na nta kata e, na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na nhta ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Ndai gaw, Myen hku mung, Myen hku hte ndai gaw, kachyi mi nau n pung ai zawn nga ye. ထိုသို့ပြုလျှင် သင်သည် မိမိလက်နှင့် လုပ်ဆောင်၍ရသော အစာကို စားရလိမ့်မည်။ မင်္ဂလာရှိ၍ ကောင်းစားရလိမ့်မည်။ သင်၏မယားသည် သင့်အိမ်နားမှာ များစွာအသီးသီးသော စပျစ်နွယ်ပင်ကဲ့သို့၎င်း၊ သားသမီးတို့သည် သင့်စားပွဲပတ်လည်၌ စိုက်ပျိုးသော သံလွင်ပင်များကဲ့သို့၎င်း ဖြစ်ကြလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့သောသူသည် ထိုသို့သောမင်္ဂလာ ရှိရလိမ့်မည်။ ထာဝရဘုရားသည် ဇိအုန်တောင်ပေါ်က ကောင်းကြီးပေးတော်မူ၍၊ ယေရုရှလင်မြို့ ခံရသော ကောင်းကျိုးကို တစ်သက်လုံး မြင်ရလိမ့်မည်။ မိမိသားသမီးတို့၌ ဘွားမြင်သော သားသမီးတို့ကိုလည်း မြင်ရလိမ့်မည်။ na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw, tyang tyang ning rai hkrum lu na ra ai. Yehowa gaw Ziun hta na nang hpe shaman ya nna, nang hkrung nga ai nhtoi tup, Yerusalem a nga mai ai hpe nang mu lu n ga. Na a kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga. Karai Kasang hpe hkrit kum yin ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha sak hkrun lam gaw, ndai zawn e shaman chyeju, nang sak hkrung ai ndai mungkan ga ntsa e, dinghta hkum shan, asak hkrung ai aten laman mahkra, dai zawn e Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup ai hte sak hkrung lu na ndai. Kaning rai masha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang a yaw shada ra sharawng ai lam, dai gaw sak hkrung ai masha. Dai gaw kaning rai masha rai ta? Karai Kasang a sasana gaw ai, Karai Kasang a mungga hpe kamhpa manoi manat ai, Karai Kasang a sasana magam lu sak hkrung ai masha. Ndai wa gaw, asak hkrung hkawm sa ahkying ten laman mahkra, nang hkrung nga ai nhtoi tup ta, nang hkrung nga ai nhtoi tup, si ai ni du hkra la. Dai zawn na, mauhpa Karai Kasang a shaman ni hpring tsup nna, na a kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga. Ndai Chyum laika gaw e, Abraham ye, Abraham hte Sara a sak hkrun lam kaw mung, Sara ni agung alau a grai law ai, ru ai, yak ai, jam jau jam hkaw, dai zawn na, ndai Satan wa jaw bang ai nyen, ye, Satan a myit hpe masu hkalem hkrum nna, tinang zawn nawn ai hku sak hkrung hkawm sa ten mung nga ai. Dai rai timung, hpa marai Karai Kasang gaw Abraham hpe jaw da, nang hpe amyu kaba shatai na, jaw da ga shaka hte maren, ya ndai Chyum laika gaw tsun da hte maren, na a kashu kasha ni hpe mung nang mu lu n ga. Abraham hte Sara mung, kaja wa Isak hpe mu lu ai. Isak kaw na bai shangai chyinghkai wa ai kashu kasha ni hpe mu lu ai. Bai na, kadai, Yaku a sak hkrun lam ye, Yaku a sak hkrun lam kaw mung, shi kasha, Yawsep, Benyamin, kasha ni hpe sha mu le kashu la. Kasha Yawsep hpe gaw si masai nam rai yak wa sha kau sai ngu masu matut rai na, grai yawn madai hkrum tim hpang htum gaw, Karai Kasang a ga shaka hte maren, Egutu mung kaw wunji tai taw ai. Dai gaw bai du hkra wa na kasha Yawsep hpe sha sa mu ai n rai, kashu lai kashu. Ndai Yawsep lu da ai kasha Manashe hte Ehpring hpe mung sa mu lu ai. Ndai zawn e hpe yu let ndai Abraham ngu mung, dai zawn e Satan a masu hkrum ai aten nga ai. Rai timung, Abraham ngu gaw, kaja wa shi sak hkrun lam hpe yu let, Karai Kasang hpe galoi mung hkrit hkungga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga na sak hkrung ai. Dai majaw gaw, ndai Chyum laika gaw tsun da hte maren, na a nta kata e na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na a nhta ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai. Ndai mungga hte maren la. Kaja wa Abraham ngu mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na sak hkrung ai majaw, anhte Sara i madu jan, tsabyi ru zawn, ndai mauhpa Karai Kasang a hpung shingkang dan tawng ai, shaman chyeju hpring tsup ai, ndai zawn e chyeju hkam la ai. Bai na ndai Yaku le, Yaku. Yaku mung, dai zawn na, Satan wa amyu myu gunglau ai, masu hkalem ai, hkrum ai. Rai timung, hpa marai, Yaku a myit kaw mung, kaning rai myit rawng ai ta? Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit rawng ai. Dai majaw gaw, shi kashu hpe du hkra mu lu ai. Rai nna, Dawi hkawhkam a asak hkrun lam mung dai hku sha re i? Dawi hkawhkam mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Dai majaw gaw, ndai mungga hte maren, Dawi a asak hkrun lam mung, shi a sak hkrung ai nhtoi tup lai mungkan ga na sak hkrung sa, wa Karai Kasang woi la shani du hkra, ndai mungga hte maren, mauhpa Karai Kasang shaman hkam la ai. Rai timung, ndai gaw hkawhkam ni law law nga ai. Hkawhkam she re i, hkawhkam. Hkawhkam ngu taw mungdan hpe up lu ai. Mung shawa masha law law, asut agan ja gumhpraw, arawng aya, ahkaw ahkang nga mung taw hkawhkam htingnu gaw hkrit hkrit hkam hkam rai na na. Dan ngan rai timung, hten za mat wa. Hpa baw majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai. Grau nna gaw, asan sha dingtawk, grau nna anhte chye na lu ai tsun nga, Ahat i, Ahat, Ahat hkawhkam le. Ndai Ahat hkawhkam ngu shi madu jan a mying gaw, Yezebela. Ndai Ahat hkawhkam a asak hkrun lam hpe yu let gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai. Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai lam n nga ai. Dai madu jan Yezebela kadai re ta? Garai shi e naw ai wa. Ndai garai shi e naw ai Yezebela hpe la dat ai shani kaw nan gaw, ndai Ahat ngu hkawhkam hpe tim, hpa Karai Kasang hte mung n seng mat sai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga mat sai. Kadai hpe she hkrit ai, shi madu jan hpe she hkrit ai, Ahat. Dai majaw, ndai Ahat a sak hkrun lam shi labau hpe yu let gaw, shi mung gwi si wa si si, shi madu jan Yezebela mung gwi si wa si si, shi kasha ni la, kasha ni marai 70 mahkra katawng kabai kau hkrum ai i, mahkra labau nan n tsawm mat ai, dai zawn dai hkrum ai. Ndai Ahat hte bung ai mung grai nga ai, ndai Chyum laika gaw hkawhkam ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai. Dai zawn rai ni sak hkrun lam yu let gaw, hkawhkam she rai tim, Karai Kasang gaw hkawhkam shatai da na, shanhte hkawhkam tai lu rai tim, shanhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga ai. Karai Kasang man e sak hkrung ai ni, shinggyim sha man e sak hkrung re majaw, hpang htup hten za ai lam mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang hpa baw tsun na ta? Na a hkum tsawp hpe sha jahten shaza kau lu wa hpe hkum hkrit. Na a hkum tsawp hte na a ndai wenyi hpe, i, na a wenyi hpe mung, na a hkum tsawp hpe mung jahten shaza kau lu ai, i, ngarai de mung jahkrat kau lu ai, bai na, na a wenyi hpe htan dana asak mung jaw lu, dai Karai Kasang hpe she hkrit hkungga u. Dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan law law re ai. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga, Karai Kasang man e sak hkrung ai, shinggyim masha man e, mungkan ga na sut masa man e sak hkrung ai majaw, Karai Kasang a mungga hpe n kam ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kamsham ai gaw nga, hkye hkrang la Madu Yesu hpe kam ai gaw nga, masha man e she, arawng aya e masha e sumyawk sha ai, shagrau ai, dai zawn re hpe she ra na gaw, Karai Kasang a mungga, tengman ai mungga hkam la ga law nga gaw, bai n kwi madat, masha ni lama ma tsun na hkrit, jahpyak na hkrit, dan e law law la. Nkau mi gaw tsam ri lu tsun dan ai. Anhte timung, rai nga, rai nga, tengman nga ai gaw nga de masha hpe hkrit, yawn hpa re. Anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi a lam hta e anhte hkawm sa ga a yang gaw, gaja wa na a dinghta hkum hten sak hkrung hkawm sa ahkying ten mahkra hta mung, mauhpa Karai Kasang a shaman chyeju hkam sha na. Tsawra nu wa ni, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ga n re, mungga gaw Karai Kasang re nga, mungga hpe kam ai Karai Kasang hpe kam ai re. Mungga hpe kamhpa manoi manat ai dai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai re. Ding re masha gaw gaja wa Yesu hpe lu la ai. Dai ni law law Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga, Karai Kasang mungga kam ai n re. Dai majaw hkye hkrang la pyi n lu taw nga. Ya de shani mani shawng hning ai nawng chu kaw lung ai nhtoi mung, langai mi gaw, hpunau myen rai nga, shi gaw mying n kamsham ai kaw na, Hkristan tai wa ai da. Ana dai nkau mi gaw, mi ji woi ji wa prat kaw nan, Karai Kasang hpe kam ai re, hkye hkrang la lu sai ni lu sai. Anang anang gaw myit masin kraw lawang hta e, san seng chyoi pra dinghpring sai masha re ni, yubak mara lu masha re ni, san yu le, yubak mara lu ai da. Ai dai myen, Bukda kaw na Hkristan tai wa nga dai, makamsham grai kawa dum ai, grai kaja dum, grai kaja dum. Ai dai hku na, sara ni hkrum na, Yesu Hkristu Karai Kasang a lam na nang ai, galai shai wa re. Jinghpaw num la da, shi grai dinghpring tum, dingman tum ai majaw gaw, Madu jan hpe ban naw, masha ni nang mahtang he Hkristan de, na marang he ngai gaw, ndai Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham wa ai re. Nang gaw, nang gaw shinggyim masha ni man e, hpa baw na re, Myen hku tsun nga, hti mi le sa i, dai sha tai ai. Karai Kasang Yesu hpe kam ai, n-gup hte kam ai baw n re gaw, myit kaw nan kam ra gaw, nang a n-gup hte a me kam na na hpa baw, Karai Kasang kam nga, dai matsan na me nga, nang hpa le chyum n pru na Madu jan hpe shachyut kau ai nga ye, ding nga na tsun n pru wa. Grai, galai shai tum, grai, galai shai tum. Ai, san dat, san dat, san dat jang gaw, hpa, yubak mara kaw na lawt ai lam n nga taw, yubak a mayam naw rai taw. Dai ni law law ding re rai nga ga ai ye. Nye asak hkrun lam mung lai wa sai, asak 37 ning du hkra, Karai Kasang hpe kamsham ai. Lai wa sai 2006 ning, November shata praw 2 ya shani she kaja wa nan hkye hkrang la lam ngu hpe lu la. O, lai wa sai 37 ning tup gaw, Karai Kasang e gade kamsham dem man la. Hpa la chyum n pru. Hpa Karai Kasang hte n seng taw nga. Yesu tsun ai Yawhan laika daw ba 8 gaw ye, manu mana kamsham ai Yuda masha ni hpe, shanhte gaw, anhte Karai Kasang kashu kasha ni re, Abraham a aru arat amyu matu ni re. Dai le Yesu tsun, nanhte gaw ngai hte n seng ai, nanhte Satan a kasha re, Satan a mayam hpe re, ngai hte hpa n seng ai. Nanhte gaja wa Karai Kasang kashu kasha ni re, Abraham a aru arat matu ni re she teng yang gaw, ngai hpe sat mayu ai myit nanhte rawng na n re, nga na dai gaw, manu mana Yesu hte shaga hkat ai. Rai tim, shanhte n hkap la ai. Dai re marai le, ya dai ni mung dai zawn re grai naw law nga, hkye hkrang la lu sai gaw nga, asan a bai jep dat i yubak lu ai bai nga. Hpa baw majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga nga gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu kaga n re ai, hkrit ra na hkrit kamyin dai n re ai, hpa baw, ndai Karai Kasang mungga hpe myit masin kraw lawang hta kamsham nna, kamhpa manoi manat myit mada let sak hkrung ai dai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai wa, Karai Kasang hpe madat mara wa re. Anhte ni hpa kam ai lam n nga nga gaw, dai majaw gaw, yubak lu ai. Yesu Hkristu wudang hta si hkam na raw dat kau ya yubak gaw, wa, Adam ya Ewa marang e, shangai kaw na lam sa hkritung mara, hkritung yubak mahkra raw dat kau ya sai, n nga sai. Rai tim, shinggyim masha naw re majaw gaw, si ai shani du hkra, myit shut mang shut tawt lai ngu naw nga ai. Dai ngu gaw, galoi mung Karai Kasang man ai hpyi nem tawngban ra ai, dai hku kamsham ai. Yawhan laika daw ba 1 kaji 29 gaw hpa baw tsun a ta? Hpang shani e, Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu, she na. Hkritung yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha nga n tsun ta? Mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu, she nga. Tawt nga jang, mungkan ga a yubak ngu sai ta, anhte na mungkan ga kaw nga ai ni? Dai majaw, mungkan ga ngu gaw, ningpawt nga ai, jahtum nga, ningpawt ninghpang nga, wa jahtum nga. Dai majaw, Yesu la mat wa yubak, mungkan ga yubak ngu sai, mungkan a nnan lat kaw na wa jahtum du hkra, jahtum gaw galoi rai na, nnan a lat gaw galoi, Adam yan Ewa hpe hpan ai gaw mungkan ga nnan lat. Mungkan ga jahtum gaw, ya Yesu bai du hkra wa shaloi, dai loi na matu du hkra rai mat sai. Rai gaw, Anhte yubak a mayam ni, anhte gaw nang mungkan ga gaw nga nga ga re majaw gaw, hkritung yubak mung nang mungkan ga gaw, bai na anhte sak hkrung hkawm sa shani shagu hkying dan shagu na myit shut mang shut tawt lai yubak mung nang mungkan ga gaw la. Dai majaw, mungkan ga yubak gun la kau ya sai nga jang gaw, mahkra lawm mat sai, mahkra lawm mat sai. Dai majaw gaw, yubak a shabrai gaw, tingnyem tawngban ai n re i? Yubak a shabrai gaw si mat ai. Dai majaw, Yesu n si ai n mai ai. Yesu si ra, Yesu si ra. Dai majaw, Yesu wudang ntsa zingri zingrat ninghkri si hkam ai gaw, hpa baw rai na matu, anhte ni kaning rai na matu? Hebre laika daw kaba 13 kaji 12 gaw e, Yesu si hkam ya ngu gaw, anhte ngai, nang, hpa baw byin wa na matu? Dai hte maren, Yesu mung shi hkum nan a asai hte dinghta masha ni hpe shachyoi shapra lu na matu, mare chyinghka shinggan e nni nkri hkam nu ai yu. Yesu si hkam ya ai, Yesu nni nkri zingri zingrat, adup zingri hkrum ai, mayen mahtoi bun hkrum ai, ahtwi hkrum ai, adup hkrum ai, htawng ai hte, ahtwi ai hte, adup ai hte, mayen mahtoi bun ai hte, shabyi bye ai hte, dan e hkrum ai gade matu, nye matu, anhte a matu, dai nan e hkrum ya na wudang ntsa si hkam ai, ding rai ngu hpa baw rai na matu, shi hkum nan a asai hte dinghta masha ni hpe shachyoi shapra lu na matu. Taw na nang Yesu dai zawn e zingri zingrat ninghkri si hkam na hkaw kau hkrum ai sai ngu gaw, anhte ni san seng chyoi pra na matu. Taw na nga jang gaw, ndai Yesu hpe kamsham ai nga jang, anhte gaw yubak lu ai masha rai ra na i? Chyoi pra ai masha rai ra na i? Yubak mara lu ai masha re nga jang gaw, ndai Yesu hpe kam ai n re. Yesu hpe kam ai masha n re. Gaja wa hkye hkrang la matu Yesu hpe kam ai Hkristan re nga jang gaw, yubak lu ai masha n rai sai. Tinang na atsam hte jaw gara hkum yubak n lu hkra n mai. Ya dai ni, wa Karai Kasang e, ra hku shut ai ndai, hku shut ai ndai hpe rawt dat yeng sheng ra hkrap hkra hkra, myi pri pru hkra, hpyi nem tawngban jang yubak kaw na lawt ai shadu. Dai hku shang Yesu si hkam n ra gaw, yubak a shabrai gaw hpyi nem tawngban ai n nga, si mat ai. Dai hte maren Yesu si ra, anhte ngarai sa na. Dai majaw Yesu si hkam na, Yesu sai hte anhte hpe n hkye la yang, kadai mung yubak kaw na n mai la, kadai mung hkye hkrang la n mai la, kadai mung sumsing mungdan shang na masha langam n nga. Dai majaw Yesu si hkam sai. Dai majaw Yesu si hkam ai ngu gaw, anhte ni chyoi pra na matu. Rai nga, anhte chyoi pra na matu si hkam ai jang gaw, anhte Hkristan law law kam nga ai zawn ni, hkritung yubak mahkra rawt dat yeng seng kau ya sai, n nga sai. Rai timung, shinggyim masha naw rai nga ga re majaw gaw, si ai shani du hkra myit shut mang shut tawt lai ndai, tawt lai yubak ngu ndai naw nga, dai gaw hpyi nem tawngban ra. Taw dai hku she nga gaw, Yesu wudang ntsa kaw nsa hti bat wa na shaloi, hpa baw tsun kau da ta? Ngut ma sali ai. Taw dang nga jang gaw, ya dai ni Hkristan law law kamsham ai hku, hkritung yubak gaw raw ya sai, tawt lai yubak naw nga, ngut ma sali ai nga mai tsun ai Yesu gaw. N mai tsun ai gaw. Yesu hkritung yubak hpe raw dat kau ya hkye hkrang la matu n re. Mungkan ga yubak gun la kau ya sai, mungkan ga yubak ngu gaw, hpa baw rai ta? Tawt lai yubak mi rai rai, hkritung yubak mi rai rai, yubak mara ngu de seng na, mahkra wudang ntsa gaw shangut shakre kau ya sai, kashin kamun raw dat yeng seng kau ya, ngut mat sai re majaw she wudang ntsa gaw ngut ma sali ai, nga tsun ai. Kolose ni kaw shagun ai laika daw ba 2 kaji 13, 14 kaw tsun da. Nanhte gaw tara tawt lai nna, nanhte a hkum shan a matu gadoi n hkam ai hte, chyit si ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau jahkrung ya manit dai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai, htet da ai ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya nu ai. Wudang hta e dai hpe di shakap let, shi dai hpe yeng seng kau nu ai yu. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng, yawng mayawng, wa hkritung yubak sha raw dat kau ya n re. Anhte asak hkrung hkawm sa aten shut hpyit ai yawng mayawng hpe mung wudang sa di shakap let yawng raw dat yeng seng kau ya sai. Taw dai majaw she, ngut ma sali ai, nga gaw. Dai majaw, ndai Yawhan laika daw kaba 10 kaji 3 kaw tsun da ai. Htani htana asak lu mayu ai majaw, Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kam ai ni rai ga ai, Hkristan ngu ni gaw. Rai gaw, yawng htani htana asak lu mayu majaw, hkye hkrang la Madu, hpan Madu Karai Kasang hpe kam ai. Rai timung, htani htana asak ngu gaw, Karai Kasang Yesu Hkristu ngu hpan Madu re, hkye hkrang la Madu re, ngu ai sha chye wa matu n nga ai, htani htana asak ngu ai. Gade matu re ta? Chye chyang ai wa ta, chye chyang ai wa. Myen hku gaw, သိကျွမ်းခြင်း da, သိကျွမ်းခြင်း. Chye ai hte chye chyang ai, n bung ai. သိတာနဲ့ သိကျွမ်းတာနဲ့ မတူဘူး။ Ya dai ni Hkristan ngu yawng gaw, Karai Kasang Yesu Hkristu hpan Madu re, hkye hkrang la Madu re, mahkra chye ai le chye ai. Rai timung, chye chyang ai lam n nga ai. Dai majaw gaw, hkye hkrang la lu sai gaw nga, yubak gaw lu ai gaw nga. Dai yubak lu masha me, gara kaw na hkye hkrang la lu na? Hkye hkrang la lu sai ngu masha gaw, yubak tsep kawp n lu mat ai masha hpe tsun ai. Dai gaw, dai ni anhte ndai mungga ni hpe kam jang gaw, anhte yubak lu ai masha n rai sai. Anhte manu mana makam masham kaba, manu mana akyang lai lai, arawn lai kaja hku, manu mana si mani hpraw san ai hku sak hkrung nna, Karai Kasang hpe manu mana kamsham, manu mana lusha gam ai akyu hpyi shaja, alu gumhpraw law law ap nawng, galoi mung hpyi nem tawngban shaja, htam shi lu galoi mung bang rai na n re. Yesu Hkristu wudang ntsa zingri zingrat ningri si hkam nna, hkaw kau hkrum ai sai hte, anhte a hkritung yubak, tawn ai yubak mahkra, tsa lam shadang tup, htani htana raw dat, yeng seng, kashin kamun, jasan jaseng, shachyoi shabra kau ya sai. Htani htana raw dat kau ya sai. Ya anhte sak naw hkrung ga ai. Dan gaw n dum shim ni, myit shut mang shut tsun shaga naw nga ai. Rai timung, dai hpe mung, bai n dum ya sa na, nga na Hebre laika daw ba 10 kaji 17 kaw ga shaka jaw ngut sai. Kadai majaw, Yesu wudang na si hkam ai ngu gaw, yubak ngu hte seng na mahkra shangut shakre kau ya ai. Dai majaw she ngut ma sali ai. Hpana Yesu masum ya lup makoi mayang hkrum na bai hkrung rawt ai, hpa baw rai na matu? Roma laika daw ba 4 kaji 25 gaw, dai Madu Yesu gaw anhte a shut hpyit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu, hkrung sharawt la ai hkrum nu ai yu. Yesu gaw, wudang ntsa Yesu si ai ngu gaw, anhte a yubak, yubak rai si mat ai, dai majaw Yesu si nna, hkritung yubak tawn ai mahkra hpe kashin kamun raw dat yeng seng shangut shakre kau ya, wudang ntsa gaw. Dai kaw na bai, Yesu a ngwi mang hpe bai raw jahkrat la ai, masum ya lup makoi mayang hkrum, bai hkrung rawt ai ngu gaw, anhte yubak kaw na lawt na matu n rai masai. Yubak kaw na gaw galoi lawt sa ta? Htaw wudang kaw Yesu ngut ma sali ai, nga kaw nan gaw, yubak ngu hte seng na mahkra ngut masai, lawt masai. Bai hkrung rawt ai gaw, hpa baw rai na matu, anhte ni dinghpring na matu. Dinghpring ai ngu masha gaw, hpung up hpra ni hpe tsun ai n re ai, manu mana makam masham nga nkri dung ai masha hpe tsun ai n re ai. Kaning re ai masha hpe tsun ai? Yesu Hkristu a sai hte yubak mara mahkra htani htana raw dat yeng seng kau ya sai, ndai hpe hkap la kamsham ai masha, dai wa hpe gaw, Karai Kasang dinghpring ai wa masat ya. Roma laika daw ba 6 kaji 18, 19 gaw, hpa baw tsun na ta ngu le gaw, nanhte chyawm gaw yubak a mayam ni tai yu manit dai. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat mara manit ai majaw, Karai Kasang gaw a nga u ga, yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai. Dai majaw ya anhte gaw yubak a mayam n rai sai. Gaja wa hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai tengman ai Hkristan re masha gaw, yubak a mayam n re, dinghpring ai a mayam re. Dai hpe Hkristan nga ma ai. Hpyi nem tawngban bai shut, bai hpyi nem tawngban bai shut, Karai Kasang man e gaw, matsat shabat ai, masu makaw, hkalyang hkalam ai sak hkrung masha man e grai bai dingman masu re, dai zawn re masha, Hkristan n nga ai. Tsep kawp Yesu sai hte yubak lawt mat sai, san seng jaw pra dinghpring mat sai, ngu ai ndai mungga ni hpe hkap la kamsham nna, yubak a mayam hku n re sha, dinghpring a mayam langai mi hku na Karai Kasang hpe, Yesu hpe kamsham ai dai wa hpe Hkristan nga ma ai. Dai majaw, dai ni du hkra yubak hpyi nem tawngban bai shut, bai hpyi nem tawngban bai shut nna, sak hkrung ai Hkristan dai gaw sawt ai Hkristan nga ma ai. Jet ai, tengman ai Hkristan ngu gaw, yubak a mayam n re, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai. Ndai hpe kamsham na, dinghpring ai masha langai mi hku na, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe hkap la kamsham nawku daw jau ai masha gaw, tengman ai Hkristan re. Dai majaw, shinggyim masha hpe n hkrit ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ga, ndai hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga re. Ndai mungga hpe kamsham na sak hkrung masha gaw, mi anhte hti mat wa ai, Shakawn Kungdawn 128 kaw na hte maren, na dinghta hkum san, sak hkrung hkum sa ahkying ten laman mahkra mung, Karai Kasang a shaman chyeju nga mu nga mai, gumring gumrat ai lu la na, masha law law a man e Yesu Hkristu a nhtoi jahtoi nna, mauhpa hpung shingkang dan tawng ai chyeju jaw na, ning shawng shani ngai nawng chu kaw mungga wa tsun ai, dai shaloi mung, mungga madat mayu ai nga, dai li su rai nga ai, dai num dai hkan la wa, hpa na mungga madat mayu nga ta ngu le gaw, wo, shanhte li su sha rai nga, tsa ya la, tsa chyu be, tsa chyu be rai na, nga re da. Rang ya dai ni anhte a mungga ndai hkam la ai, anhte dinghpring sai ngu ndai hpe kamsham ai kaw nan galai shai mat wa. Ai, shu ai gaw dan rai na, ye na tsa n lu n mai, tsa chyu lu na be rai masha, ndai mungga ndai lu lang na shi gaw, marai ngai han re, shanhte marai mali nga rai ma ai. Langai mi mung tsa n lu mat ai. Kadai mi shanhte hpe, he, ya mungga madat la sai majaw, tsa hkum lu sa lu nga tsun ai ma n nga. Ndai mungga ndai hpe kam ai hte, kaja wa tsa n lu mat sai, shanhte. Ahkam aja, galai shai ma. Chyum laika, shu ai gaw chyum laika pyi n hpai ga, n jum ga masha ni, ya gaw chyum laika hti ai, chyum laika hpaw galam ai, hti ai, a dan na mau ai da. Dan na, htum myit pyin lu ne na sara gaw, Mandalay na sara lung wa na re nga, e, nanhte sara hte ngai hkrum yu, mungga madat mayu ai. Hpa baw majaw, ya ndai, dai ya anhte brother ni shanhte marai mali, shanhte mying gaw ngai n matsing sai, li su rai ma, Lahu ma lawm ai. E, shanhte wa taw dai daram ram ma, yen na tsa chyu be rai na, mare gaw, dan na nga ni mi ya, tsa mung n lu mat, shanhte wa me chyum laika hti, dan na galai shai mat wa gaw, hpa baw majaw i? Ngai gaw, shangai gaw, nang Hkristan ya ngai gaw, wa na, nawku hpung kaw mung shang lawm yu ai, ndai nawku hpung kaw mung shang lawm yu, wora kaw mung shang lawm yu ai, timung hpa galai shai lam mung n nga. Ya shanhte gaw dai zawn galai shai, gara hku i? Dai majaw nanhte sara wa mungga ngai madat mayu nngai, nga na tsun wa. Dai na nam ni shawng ni gaw, mungga tsun dan la grai ga pu shan la hkawng, hkye hkrang la lu. Aw, ya ndai ni, dai daram tsa lu na, dai hku sha be re ni, galai shai mat wa gaw, hpa baw na, ya mahtai lu sai. Anhte mungga gaw gaja teng ai mungga rai nga gaw, ngai prat ting ting kamsham ma ngai, wora nawku hpung de sa, lera de sa, ra gaw shang lawm, dan rai timung, ndang ngai mungga kadai n tsun dan ma ai da. Shinggyim masha ngu gaw yubak she lu le da. Yesu raw dat kau ya gaw, hkridung yubak raw kau ya sai. Anhte shinggyim shan ru tawt lai yubak ngu gaw, naw nga ai hpyi nem tawngban rai, dai hku sha tsun ya, ya dai ni sara na tsun, ndai mungga gaw hka, anhte yubak a mayam n rai sa hka gaw, dai majaw she, ya ndai ni asak hkrun lam galai shai rai nga gaw, ya dai ni nga lawt mat sai da, sep kawp lawt sai, chyeju kaba de sai sara. Dai majaw, ya dai ni anhte ndai mungga hkam la ni gaw, hpa n rai tim, anhte a kata gaw Yesu sak hkrung ai. Dai marang e masha law law man ai, Yesu nhtoi htoi ni re, mauhpa shaman ni hkam la ni re. Ahkying 7 kaw nan anhte lamang nga i, pyi chyan mat wa sai. Grai chyeju kaba sai, akyu hpyi la ga. Saw htum hpung shingkang de hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, chyeju dum ai. Dai na de mung anhte Jinghpaw, Chyum laika hti Jinghpaw ga hku na, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a myit lam madun ya hpe hkam la lu ga majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng yawng, Karai Kasang a tengman ai mungga lu la wa na chyeju jaw ya mi ga. Ya ndai Chyum laika gaw Yuda masha ndai, Israela myu sha ni ngu gaw, anhte gaw Karai Kasang kashu kasha ni re, Abraham a amyu matu mara aru rat ni re. Rai timung, Yesu gaw, nanhte ngai hte n seng madai, nanhte gaw Satan a kasha sha re, yubak a mayam sha re. Nanhte Abraham a aru rat matu mara ni re gaw, ngai chye nga nngai. Rai timung, kaja wa nanhte gaw kaja wa Abraham a aru rat matu mara n rai nga madai. Kaja wa nanhte Abraham a matu mara aru rat Karai Kasang a kashu kasha ni she teng yang gaw, ngai hpe sat mayu myit nanhte rawng na n re. Sharin shaga ai. Ya dai ni, anhte Hkristan law law mung, ji woi ji wa prat kaw na Karai Kasang Yesu hpe kamsham ai Hkristan re nga gaw, anhte ngu gaw, Karai Kasang lata la amyu ni re. Ndai Chyum laika kaw rawng ai Israela amyu sha ni, dai hku nga, anhte gaw Karai Kasang nan lata la ai amyu ni re, Karai Kasang kashu kasha ni re, nga hte maren, ya dai ni Hkristan law law dai hku rai nga. Dai majaw Yesu tsun ai, Israela amyu re, Karai Kasang lata la amyu re, Abraham a kashu kasha matu mara ni re, ndai Israela amyu yawng jet ai Israela amyu n re. Abraham a nli tum mahkra mung Abraham a kasha a jet n re. Ga ndat ga shaka hte seng ai ni sha she Abraham a kasha majing re. Ga ndat hte seng ai ni sha she Israela amyu sha jet re, Karai Kasang a kashu kasha re. Dai ni gade mi kamsham timung, Yesu Hkristu a sai hte hkritung yubak tawt lai yubak mahkra hta n ra raw dat yeng seng kau ya sai. Yubak a mayam kaw na shalawt dat ai hkrum htawm, dinghpring ai a mayam tai myit ai, ndai ga shaka ga ndat hte seng ai ni sha she, Karai Kasang a kashu kasha ni re, hkye hkrang la lu masha re. Wa Karai Kasang e, dai majaw, matut na naw nga ai asak hkrun lam gaw, ndai Karai Kasang tengman ai mungga, aya baya, an nau ni langai hkrai masha law law hpe naw gat hkai lu chyeju matut na shaman ya mi ga. Ya dai na de ndai gaw shang lawm nga hpu kanau ni hpe mung, ndai mungga ndai gaw kaja tengman ai mungga re majaw, shanhte myit hta kamsham ai makamsham myit jaw ya na, kaja wa, dai ni du hkra Satan a masu hkrum ai kaw na lawt lu ai chyeju wa jaw ya na ring ngu kam ai. Hkam la chye mahkra hpe shakawn karaw sha let, naw nga ai asak hkrun lam lamang mahkra, Wa Karai Kasang lata hta chyeju shakawn kyu na hpyi ap nawng yang, hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta kabu gara chyeju shakawn kyu na hpyi ap nawng sa Madu chyeju Madu Yehova Karai Kasang hte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.